Igihe ca mariage ntikiragera. Kabisa. Aha hanze bavuga yuko abakinyi ba filime batarongorwa. Ako kantu ariko Sasa nibazwe cyo tuba baryohewe cyane. Ako kantu nanje niko nagira none tubereke yuko barongorwa. Uravye n'amakomedi. Inkumi. Yo! Toto tamutware tumubonana bimeze gute? Nk'abantu mwe ntibabanteze. Vuba azoza. Ako toto vyo kubera Ari mu serious. mahanga. Raba nka Dudu kuntu yabiko yambaye nkuko ari kumwe n'umuntu ku ruhande yambaye ikoti kabisa mu Jumba mbona byo gufitinga ku. Inkoni hirigi reka turindire. Ndabyo twagwa n'ibishobisho. None ubundi urugo ni iki? Icari citwa urugo heyerma. Sico tugikorerako. Je nivyo nibaza. Ushatse kuvuga ko urugo twarohindiye nka company? Ngirango. Canke ni business? Nkori imwe twarabihinduye business hanyuma oro business burya business yari hivi kagera. Ubundi urugo rwari mirere na mirere. Ariko urugo n'ubundi abahinga berekana yuko ari projet. Erega utanguye urugo n'ubundi ni projet ubutanguye. Ruho none bihomvye urabireka. Bihomvye. Kubera iki wemera ko bihombaza? Projet irafise probability yukunguka no guhomba kandi burya projet irafise igihe cayo. Projet ushovuga ati projet zomba imyaka 5 cyane imirere na mirere. Rero projet bugitari kirunguka kibandanye. Cyo bituma jere ko urugo atari projet. Cyo bituma urugo atari projet. Bivuze ko atani byo utegekanye. Oya sije navuze. Dodo. Vraiment mubwira ko uburyohe bw'urugo Dodo we waraguse ko gato yukumva uko bimeze. Nzomubwira murize mona twicaranye muce mwitega ikintu gishashe. Ndi kumwe na mabuja wanje. Muri no mwanya ni mabuja. Nkuko biri rero turiko turakorana filme. Iyo filme ikaba izoca kuri channel ya WARUBIZI. Narizewe. Nja mu boyikora. Rero bwa bumwe nyene bamwe bavuga ngo nta bumwe buhari ariko ubumwe burahari kuko iyo budahari tuba dukorana. Rero uno munsi turiko turakorana. Ngiriye ko rero mbwira n'abafana banje ko filme ngire sohore kuko bagumye bansaba filme kubera iki filme zitaza ko iki filme zitaza nukuri ni muhumure. Ayo mwarize narayumvise. Filme vuba iraja kuri channel ariko nizoja kuri Gateka Films izoja kuri WARUBIZI. Mugabo WARUBIZI canke Gateka Films turi bamwe. This is Flash TV. We shine to progress. Yeah man, alright, hello everybody, hello once again everywhere you are. Twizera yuko mumeze neza natwe ibintu n'ubuki ibintu ni munangi turashima uhoraho. Twizera yuko mumeze neza aho muherereye ku mpande zine zisa aho betumeze neza bisaba kwihangana mukazirikana yuko byanga byakunda ejo namwe Imana izobibuka ibintu bikagenda neza. Nakira abantu banje all the way from WARUBIZI company, all the way from WARUBIZI TV bari kumwe kandi n'abantu kuva muri Gateka Films shatse wona mwita Dodo Fashion. Mumeze neza? Tumeze neza cyane. Turakomeye. Ndabibona yuko swagari zose kabisa. Cyakwe. Ni kariyani. Oya, jembere nahereye iwawe niho mbona biba binakoze cyane. Uyu no mustiliste twemera mu mujo wajo. Ako nibona yuko ari ukuntu aba kayobe kenshi kubyibuha iki uraho ngo amafaranga ni meza. Oya, injya. Injya? Injya nizo nziza. Injya se nk'ubuzironka ata amafaranga. Okay. Cyangwa mucere 600 Dodo ni wabizi wogura atamahe. Barajyara go. Wowe uracajya umuceri? Je narawuhebye. Imana yacangiriye ubuntu no munsi nagafasha. Cyakwe? Regura test. Abaseribateri ntibabibagoye kubera ko bagenda kurya aho babitetse. Eze niko yikura mwe ari ugundi kuntu yamaze kwigenza. Naje ndi mu baseribateri naje umuceri. Amugara abaseribateri usanga bameze amakuru ndayafise. Fisa yavuga gute? Kari seribateri. Yafise. Muri abantu tugiye guca inkoni tugaherekeza rero nawe udufate CEO tumwirukane kabisa. Anyway hari abantu araba celibatere ariko usanga bameze nk'abavyeyi. Bazi nk'umuseribateri usanga inyuma yo hari abantu nka 10 bategerezwa kubaho biciye muri we. Hari ukuntu usanga waranibagiye ukamubona nyene nk'umuvyeyi gaho kabisa ukabona nk'umumama w'abana benshi.
atagira umugabo umumama w'abana atagira umugabo tutese ko mutameze neza barekeje umukobwa bica bisigaranya agahinda jewe mbe yaragiye kwanza oya ntaragenda ryari dote mwabonye urabona hari kanzu wabonye yambaye nima ko umuntu yambara ikanzu gatumye umuntu agize mariage arambara ikanzu y'umugeni kubera twaragutumiye twaraguhaye invitation jewe ya mariage rero yari dote ego invitation narayibonye nagiye mpaka igihe cya mariage ntikiragera kabisa ni ibirori byari bitabiriwe n'abantu benshi harimo n'abakinnyi ba filime uretse ko CEO wa WARUBIZI ataho nigeze ndamubona niho mwari muri oya siho nari kubera ko murazi ko ubu nkorera mu mahanga uri mu mahanga niba mu gisagara ca Bujumbura nico gituma hama kandi ishuto kwibagira adiko ubundi dote niyo mu nzu hajya ndiko bimeze dote mu bisanzwe ijamwe abantu bo muri famille womenga ni famille c'est vrai naho ari famille urazi yuko abakinyi ba filime mwino minsi dufise ubumwe bwinshi tukabana benshi nibaza ko bitari gukunda ko tugenda twese twari guca tugunda bo muri famille bivuze yuko ku munsi utegerezwe ari we Dodi ariko aravuga aho dutegereza kuzokubona azosha ahubwo aho Jesse nguma ndahimvira menga ntihazonagera vuba hageze si muri kuno kwezi tugiye gutangwa urazi kuntu tubishuhiye murabishuhiye abakinyi ba filime ni iteka ridasanzwe twatewe dusohoye umwana tuba dutewe iteka dusohoye umukobwa ariko ofete igituma nibaza ko tudabishimikira ko cyane ni kubera agira kubona ko andi mahene ni uri marere nico yagira vuga oya rindira ndavuga igituma bishimira ko cyane ni kubera ko murazi yuko Jesse ntinya kubivuga aha hanze bavuga yuko abakinyi ba filime batarongorwa ako kantu ariko sasa nibazwe cyo tuba baryohewe cyane ako kantu nanje niko nagira none tubereke yuko barongorwa uravye n'amakomedi yo mwabantu ntababeshe Jesse ndi nkumi ndi nyina w'ibibondo ariko nyina w'ibibondo rero hari ukuntu nyene menga meze nk'umuntu ari singo mwosanga nanje ngiye sore invitation yiwawe nta makuru mufise yewe cyane no mwaka wa uyu mwaka dukeneye ko abantu bose bari muri filime bya bindi abantu bazavuga ngo urumva ngo abakobwa bo muri filime ngo ntibarongorwa ngo ntibubaka ntibarongorwa kabisa jabunzi bose rero nico gituma abagabo bafise oya umurongo twumva nimero gumurongo uratubesheye gaga no afise umugabo Sandrine arafise umugabo Sandrine wa mama Sandrine oya Sandrine ujya Sandrine ujya ibintu bya filime hari n'ukuntu hacana birimwo neza kabisa oya birimwo tugende Dodo fashion je ndubatse none mu birabira ngaha je ndubatse ni bose ni none bajya abana nabavyaye ku giti gadiko nyana abana birazi yuko bafise none wumva hari ukuntu njya ndashaka kumenya ko Dodo tamutware tumubonana bimeze gute nk'abantu mwe ntibabantetse vuba azoza ariko Dodo vyo kubera ari mu mahanga raba nka Dodo kuntu yabiko yambaye nkuko ari kumwe n'umuntu ku ruhande yambaye ikoti kabisa mu je mbabona byo gufitira dukura inkoni hirigi reka turindire ndabwo dushaka twagwa n'ibishobisho ko tubonye Grace agize mariage yatwe ngo cyo dushaka ngo tugire mariage ariko urabona gacu yuko umwanya n'umwanya bishobora gutungana mbo ivyo nibaza ko bitari prioritaire kuri jewe ivyo sindavyihutisha kuko numva umenga nta urgence irimo hari ibindi bintu mbona vyihuta atari ivyo ese Dodo uri mu bantu bizera ko urukundo rugihari eko ruzuye ntagufise je ndafise nagwishana rubogaboga muri jewe umuntu nzora iyo uvuga ngo ntagufise naco ndabivugira kuri kamera hari aho wabonye se ndiko ndarutanga oya urarufise vraiment nayo je ntidukundana urukundo navuze si rujya dukundana ago kugira umufiance urugwatumye jo gaga yanditse amajambo yanyoheye cyane ngo haro kana kuvuga ngo Imana ngo nishiramwe imiyaga yavuze iyo Imana itabikora twari kwiyitirira ko twe twabikoze noneho rero Imana ibihe icubahiro n'ibintu nk'ibyo sinkunda kuboroka amajambo y'Imana muga byari ibintu bivuga nk'uko ngo Imana itabikora ngo twe kuvyita ivy'abantu ngo nane ko yavyikoreye nugushima gusa donc Imana yarabikoze amajambo yanarije bisa nuko menga gaga kabisa yaranyotewe bijya bihe
ariko nta muntu umwe ataba binyotewe ariko ubundi gadiko uravye ibibazo biri mu bintu twita inkundu no munsi ukabona urageze aho bakwambika impeta umva ari ibintu shiraba nkani nibaye mwambika ariko nyene nabwo nyene tugaruke oya twavuze ku bandi twibagira nk'abantu uyu muntu nimumubona frame ani bimeze gute mwe ku ruhande rwanyu ko ofete ubu abahungu ntibagikunda abakobwa bagufi nibaza ko ariyo ngorane hari Diko ndakubwira je gituma ico niyumviriye. Uri kumwe na Irere ni namugufi gusumba wewe kandi aramwishe. Ndakubwira ikintu je niyumviriye. Hajya burya kuresha umukobwa. Okay. Gutya kamwitavye. Usanga menga aragoye. Urabyirukanye rero. Aho hantu hagume. Indira ntanciremo. Hajya ukuresha umwana w'umukobwa akaramaze kuza. Karamaze kuza. Biba bigoye no gusenga gusa ajya amafaranga office n'abandi ingena goma bikati urazi ikintu gihari biba bisaba ngo uwo muntu wenyene abe afatiye mbere kwikundira umuntu niho bishobora kugira inzira serious oro umutipe nawe keshi umungu umwe umugana wamukunze ufise nyene kakano ariko aravuga akenshi yibaza yuko utanamukunda nubwo nyene umengo ufise ikintu cyose cyo tumugara nibikumfashe bazati none uno muntu azobandanya nyubahe kwe nzoronka agateka imbere yiwe nizo ngwane ziba zihari Diko usanga ani ariyo ngorana ari karagwana Diko uzompamagare tuvuge ko yosije gusa vraiment yonyene yosije iragutse kuri kandi je ndakunda kuyivuga yosije iragutse vraiment nibaza ko mu majambo make abantu barahinduye intumbero y'ibintu ntibabiha intumbero nyamukuru bisha bituma vyononekana uciye mu migano ukuntu sintomokewe neza kuko je nkunda kwibaza none ubundi urugo ni iki icari citwa urugo heyerma sico tugikorerako je nivyo nibaza ushatse kuvuga ko urugo twarohindiye nka company ndirango canke ni business ngo rimwe twarabihinduye business hanyuma oro business burya business yari hahivi kagera ubundi urugo rwari mirere na mirere ariko urugo n'ubundi abahinga berekana yuko ari projet erega utanguye urugo n'ubundi ni projet ubutanguye ruho none bihomvye urabireka kubera iki wemera ko bihombaza projet irafise probability y'ukunguka no guhomba kandi burya projet irafise igihe cayo projet ushobora ati projet zomara imyaka 5 cyane imirere na mirere rero projet bugitari kirunguka ntibandanye cyo bituma jere ko urugo atari projet je tumu urugo atari projet bivuze ko atari ibyo utegekanye oya sije navuze Dodo mubwira ko uburyohe bw'urugo dodo we waraguse ko gato ukumva uko bimeze nzomubwira tutari imbere ya kamera ubundi turabibona vraiment uko ruraryoshe urukundo ruraryoshe ariko serious akona kano ncenda naheza hano hantu yenda havuze cyane mbona dodo menga byo hafata kumana naryohewe gose ko menga nyine ubundi tugaruke kuri je ndakumva gose uranyuma imana ishimwe tugaruke kuri babakinyi ba filme navuga cyane kuba ku bitsina gore ko menga muri mwebwe ikintu cyitwa urukundo ntikiganje menga mwaracitse intege ukuntu menga nta nubwo ibyo bintu bibashishikaje gose ubwo se abantu bahera bavuga ngo abakinyi ba filme ntibarongoka okay reka nishure naho utabajeje urugo ntabwo abakinyi ba filme cankwe abo twita aba entrepreneur abashoramari abakobwa canke abantu bose babigeme canke abakenyezi baba batunganya ibintu vy'imigambi niko no vyita les femmes entrepreneurs ni ibintu novuga ngo vyaje mu Burundi batavyiteguriye mu Burundi ntibiteguriye ko umukobwa ashobora kugira entreprise ashobora gukora akagira nka Dodo Fashion kabisa twari tuzi ko ari ibintu by'abagabo kuko ubundi business ni ikintu gitwara umwanya munini w'ukwiruka no gupanga mu mutwe uza gusanga bantu bagiye muri ivyo bintu bataza kuronka umwanya wo kandawite wo guta reka basije ndabite ndabyumva wo guta bataza kuronka umwanya wo guta wo kugendana n'abahungu n'abagabo si sawa muri ico gihe none basinda kubaze Diko mu Burundi ugize
ugize nka rusansuma abakobwa barenza imyaka 35 batararongorwa bangana gute? Byanka byakunda ariko sibo benshi, usibye ko basigaye bahara ariko sibo benshi. 35 abarenza 35 batararongorwa umenga bararengeranye. Niko bifatwa hano muri societe. Mugabo none nimba ari 40% harimo 10 ba muri filme, kubwo muri filme niko yari wo mubona. Hanyuma ikindi naco mu gihe rero bimeze uko, mu gihe bimeze uko wa mukobwa afise ibintu akora mvabwenge mutari ko murabona agendana n'abahungu canke bitegura baza kuvyitwa ko yabihunze, alors que ntiyabihunze ahubwo yabihaye umwanya muto. Wa mwanya yabiha umwanya muto kugira ngo yiruke n'ubuzima. Erega je nibaza ko ubundi ubuzima nukubaho. Nukubaho nyene. Vyuka mu gatondo ukarangura imirimo yawe mukiye. Uza kwisanga retraité Sabre yageze utigeze uvugana n'umuhungu. Nuko mwandikira ngo je teme uhapusanga ariko si kubera ko atakibanza cavyo afise, ahubwo ni kubera ko yamaze gutanga iyo entreprise kandi ategerezwa kuguma yiduza. Dodo ntari bufata umwanya wo gupostinga umuhungu bakundana. Okay, uyu no mumama. Jewe sindi bufata umwanya wo gupostinga umuhungu dukundana kandi mfise business impostinga. Nza gusanga nabihaye umwanya muto kandi twavuganye cyangwa twicaranye cyangwa muri weekend twari kumwe. Mugabo sinza kumva yuko nifokaliza cyane kumwerekana kuri rezo sosio. Kuko rezo sosio niyo kudandaza. None umugabo cyangwa umukopine wawe no kudandaza. Oya ariko rero sinzi kuri kurana abantu ndiko ndahumva ariko rero societe tubayemo ari nayituma abantu kumbere bavuga ivyo bintu womenga umuntu nubwo twokwiruka mu iterambere tukagira ane kugira azoba umuntu muri societe banuba harazamwe akantu kurugo je niko mba ndabibona nshatse kuvuga ngo nta makenga mufise yuko mwozohasanga business mwari yahaye umwanya munini bya bintu nyamukuru navyo nyene bikenewe mu buzima ugasanga mwarabiteye akagera. Natanguye kuvuga nti abarundi ntibigeze bitegura ko umukobwa agira entreprise agira entrepreneur sivyo igihe babitangura ntibabintumye abakobwa n'abamama ntibabintumye igihe babitangura bagiye kumera novuga ngo nk'ubu dufate nk'akarorero tureke abamama bacu baruguru bo batigeze ntibigeze baronka libre choix deme ntibigeze baronka umwanya wo kwiha ngo bakunde kugira bubake. Hanyuma igihe abantu bashizeho ko umukobwa yiga amashuri Imana ibahezagira igihe biza amashuri barabigishije bya bindi nyene abahungu biga hama baruguruka kandi buryo ugiye kubira business ikoze umukobwa iratoka gusumba ikoze umuhungu iratera imbere kabisa. Igihe babakiriye babo barisuka Ushobora utambitswe na Dodo Fashion. Dodo Fashion we yarayambitse ntuze gaga twatangiye tuvuga. Muri ico gihe rero abakobwa batangiye gukora business. Nibaza ko abahungu baciye bibaza ngo bwabo caki yajunja bagira mu rugo izo hava ritakara kubera ko umukobwa ashoboye gukora bya bindi nawe yakora ariko siko bimeze. Ndazi yuko hariho abantu babagwizatunga cyangwa bafise abagore baciye ubwenge sinzi ko maze kubona buri wo kwiga yosanga incabwenge ya mbere y'umurundi bosanga ari nk'umugore ariko ntawenzi aka ntako tuza guhorizako ariko hariho habakobwa b'incabwenge turabyiga ko ntabyo incabwenge arikuzi ngwa kuvanga uwa mbere ashobora gupresenta igituma avuze ngo incabwenge ngo uwo biraba ngo yosanga ari umugore nuko abagore uno munsi bavuye muri no bwita ubujiji. Kera umugore yaricara mu rugo akarindira ko umugabo amutahanira rasyo. Mugo no munsi ubuzima turimo umugabo arariha inzu umugore agasuma umugabo aka contribute n'utuntu umugore akadukora ugasanga bose bariko barakora mu rugo. Mugabo bidasigura yuko umugabo aguma ari umugabo agumana ryateka agumana cyacubahiro ariko bose barakora. Nukuvuga rero no munsi abagore barakuye amaboko mu mpuzu baratahuye yuko umugabo atari we wo kuja kurondera wenyine bose bakwiye kuja kurondera. Turetse n'ico diko ubundi umukobwa umutwaye muri fiançailles haba ari mu rukundo rusosa ruryoshe. Hama wewe dufate ko ufise umushahara w'ibihumbi 800 abarundi bahembwa 800 ni bake ibyo turabizi nageko ariko n'abahembwa umushahara w'ibihumbi 800 n'amahera make cyane kuko ubu nibaza ko udafise ibihumbi 300
ntushobora kuronka inzu ya deshambere na salo uza kubamo hanyuma ca kiro c'umuceri kigeze ku naho nyene mu kinama no mu bikunda hani Bujumbura turuhasa nashatse kuvuga umuntu abaho mu buzima busanzwe ca kiro c'ibihumbi 6 c'umuceri kigeze kuri 6000 sinzi yo muzokonsoma ku kwezi sinzi kumva ko wisamire yaheze wa rukundo mwakundana ruzohinduka kuko cagihe wari ukiyajera wenyene waragenda mu bandi batipe ukambara neza ishati ibihumbi 100 ntibizoba bigikunda uzotangura kumwereka uzotangura kumva ko ari we yakuzaniye ubukene sinzi kuvyumva muri ico gihe rero umukobwa aciye ubwenge ategezwa kumenya kurondera kugira ngo umugabo azanye amahera yo kuriha inzu avuga ati nanje ndariha amatara cyo ndariha umukozi sinibaza ko urugo rurimwo umugore n'umugabo bakora rusa n'ubwo umugabo wenyene akora cyo bituma je nogira ko je mbwira abakobwa ndabajya karati mushaka ko ubuzima bwanyu bumera neza n'ingo zanyu zizokubakika neza ariko bakundi bishushe twige gukora tutitaye urubo bakobwa mwe kubera kuma muvuga ngo bakobwa ngo barondera amafaranga ngo ntibarongorwa ngo bantrepreneur ntibarongorwa abakobwa baca babitinya bagahitamwe kwirongera uwo mugabo mugabo kenshi usanga bitaramye après quelques jours nk'amezi nk'atandatu ngo divorce ariko dodo naguciyemo dodo yanakabuze kumanaginga umugore nawe afise amafaranga biragoye numushobora kumutera igitsure kabira kuba ati wowe urakomeye mu mutwe je nifitiye inoti zanje oya asidiko suko bimeze abakobwa baheba akazugira barongorwa oya nibagahebe bagiriki mbo none hari umuntu ndameranya nawe akazi ni bakarondere mugabo bagumye baharanira n'ukuntu bokubaha abagabo diko uremeza neza ko umukobwa arondera amafaranga tubaho umugabo cyangwa ni faiblesse y'abahungu nimba ari faiblesse y'abahungu wewe ubivuga ku iki jewe urebe journalist we je kubwanje amafaranga niba yarondere koko nkuko mwariko muravuga biraryoshe mu rugo ubonye couple bose bavyuka bakaja gukora erega diko umukobwa aja ku kazi ntakugora uzofata ntagusaba ya bisi ukara ya bisi apana gusaba amafaranga uzofata umunsi umwe uvyuke mu gatondo wirigwe muhira urabe saa 10 aho zizogera ugeze ucuva 18 uri muhira urabe saa 4 y'ijoro aho zizogera ugeze usanga unimvira nabi kasanga n'ihanda abagabo bakunda gushavura ngo cenga umugore wanje ngo ntaca amazi ntimunkubitse muri commentaire ngo cenga umugore wanje ngo aranstressa ngo aguma abazi yondi ngo biki nibiki ni kubera ko mu mutwe irasiyo wamusigiye yayitetse yahiye yarashaka ko muza gusangira wewe wirukanze mu mitwe ntiwaje sambiri acabona noneho irungu ryamwishe ashaka uze kandi we nturaheza ama business yawe mugani yabana we yiriwe ariruka muri ville monami muri yaju nibiki azoshika muhira acabanza yitegura acabaza ati reka mbaza umugabo nawe uko bimeze mu vyarimo mugabo ndiriwe muhira emera sheri ni sawa nawe utari karambirana ni kandi je vyancanze ariko umugabo nawe ibyo mukorera byose rero utamuboneye umwanya ngo namuhekeya nayo mahera kugira ngo ayabona nk'ubusa nta business abantu bako bakora bararayo ntutaha ntibatanga keya weekend uburaje nta keya ntanga ko nkora business ndabi yakutubeshe so reka tuarenge igisumba byose vraiment je nibaza ko ari ugutahurana no kuyaga gutahura no kuyaga banyene abahungu n'abasengera imana baha abagore bafise amafaranga bafise n'ubuzi nanje nta mukene nipfuza gusa je ikintu cambere mbashize imbere n'urukundo ibindi byose biza bishamikiye karata mukene wifuza gati borero nshobora kuronka umukire umvirize nshobora kuronka umugore akize afise kira kitu mugabanye imyicubahiro bakansanga mu kaziriko niyahuye reka kubaze diko hagati y'umukobwa akora n'ubudakora wotorande yotora wakunze ari ibyo bizonyene hagati y'umukobwa ukora n'ubudakora ibindi tubanje kubireka nta kindi notora ukora oya hari ibindi dodo navuze ngo hari ibindi tubanje kureka yashira ko ngo ubukora atakuba n'ubudakora ariko kubaha wotora aho nacamitamwe ubudakora kubaha biri mu bigize indero education yaronse burya hanyuma iyo education nayo mu bigize umuntu umukobwa cyangwa umuhungu amadefo n'amakarite biri mu ndero yaronse kandi nivyo bimugize nivyo biri character yiwe sivyo ntazoreka none baze kubivuga muri commentaire abagabo bangahe bafise abagore badakora ikintu na kimwe bashika basumye n'ibintu byose kandi bagafukama ku maporoporo ntabahari abo bagore ntibabubahe kandi bakora byose umugabo ni wakora wenyine ibintu byose arabikora ntanamwubaha
na gato kandi nta na kimwe amufasha mu rugo ntabahari. Ako rero shayibaze nka dodo for example wisanze mu rukundo nanje ukambwira ati sheri ejo nzoje Ngozi nkabwira ati ndavyanse ntuzoduka sinogenda kubera wanyankiye ariko mwico gihe namba twubatse neza uransigurira impamvu unyankiye uramubaza dodo uzoja gukora iki hariho n'abahungu bamwe bavuga ko umugore w'abatokura indege ngo agiye muri mission hanze atova ibujumbura ngo agiye kuri terero abo ntibaba bizera abo ntabamwizera none mwumva ibyo ntibitari mu karenganya abagore ihohoterwa abagore ukora business ngo ntihogenda kurangura aha uziko mu kazi ku kazi upresenta diplome kandi mu Burundi batashobora kuguha umushahara mutonya kwera uri umukobwa nukuvuga nimba umuhungu ashobora guhembwa miliyoni 5 n'umukobwa afise qualification nk'iyo arahembwa miliyoni 5 none wumva bisha byankira mu rugo gute kandi discrimination ifatiye ku gitsina tayi hari mu Burundi mwubaho abagore baba entrepreneur nibataba entrepreneur turagutsinze reka tuna oya Jesire reka nibwo ariko turaburana mbashaka abantu bumve neza ukuntu bimeze mugabo nabishimikiye ko cyane kubera ko bwadiko ibi ntivyarimo niziragiye oya umviriza impamvu twabivuze dodo nawe ubimenye no kubera ko ubona watanga uvuga ati tuvugisha ukuri hano hanze hari inkuru abantu baba bafise zivuga ngo abagore bo muri filime baragoye ntiwo mushobora baragutse imvugo nk'izo niyo mpamvu kano kantu nashatse ngo tukavuge ko baronka umuco aho ubundi je ku ruhande rw'uwanje ndi mu bambere babitahura cyane jewe sigaye mfise curiosity yo gutembera ahantu hamwe kugira ndabe ibintu biriko biripasa ngo nta rukundo bafise uzi yuko ushobora kugenda mu kabare wita VIP dodo ahantu ashobora gufungurira urazi ko atari abantu benshi bashobora kwafungurira si benshi me urashobora kugenda ugahurirayo n'abana biga muri secondaire dodo muri zatamira wumve nta ashobora kugenda urambeshe ndahagenda n'ukuri urashobora kugenda mu kabare cyangwa muri restaurant byitwa VIP wewe okay dodo arafise ngaha porte-monnaie arafise nk'ibumba amajana 2 kandi dodo kuri ha facture ya 200 ntaco biza kumutwara kuko kuja mu kabare cyangwa muri restaurant nziza birimo muri marketing ya business yawe kandi niyo reva agezeko ageze guhura n'abantu baza kumushorera impuzu ya 200,000 kuko arazidandaza ngurande ha mugabo unamwise umugabo nawe uhora uzigura urabitse ikibabaje nemo natambaye neza mwana janishije ahubwo naso kubivuga mwajani oya yo ni do fashion ikibabaje rero nuko muri bya bibanza uza gurirayo n'abana bakiri bato kandi bahenzwe n'abagabo baza kubasororera nibo bari kubanya inzoga zizimvye gusumba bufite amafaranga mu mufuko none bibaza ko Burundi biriko buja hehe nimba bimeze uko Burundi biriko buja hehe birakaze ivyo bita kwaguka sha ni ba grand-père babaguye vraiment reka tuarenge nkuko bivuze tuzanafata n'undi mwanya tubiyage ko cyane uhagusanga tuko turavuga ibintu bisa n'icahishijwe hari ibintu bimeze nk'ibinyegejwe turabishuye ugasanga murabihishuye so novuga ngo nizo zibiri uno munsi zizwi cyane mu ziriko ziratunganya umuziki ni Gateka Films ariko kandi na tuko zategura ku muziki navuze umuziki I'm sorry zitegura film nimvira kantu k'umuziki kubera ko ireri yamya bimbwira karambwira ukuntu umuziki w'umukobwa wewe wateye mutuntu niko navuga ni inzu zitunganya filme ni Dodo Fashion no ni Gateka Films ariko ku rundi ruhande hari WARUBIZI movies twamaze kubona yuko menga mwamaze gufatana kugira mukorane ikintu bimeze gute mada sawa kandi nyene Dodo Fashion ni wabizi ko ikintu kinini uko nibaza ko niwe asa n'uno munsi n'umuntu kwabanyatangiye kurasa ibikorwa yowe yarakoreye handi hantu ngengo tumenyereye gukora ivyo wabikaje wabo mbo murakoze cyane ku kibazo mumbajije nkuko mubizi murize mona twicaranye muce mwitega ikintu gishashe ndi kumwe na mabuja wanje muri no mwanya ni mabuja nkuko biri rero turiko turakorana filme iyo filme ikaba izoca kuri channel ya WARUBIZI narizewe nja mu boyikora rero bwa bumwe nyene bamwe bavuga ngo nta bumwe buhari ariko ubumwe burahari kuko iyo budahari tuba dukorana rero uno munsi turiko turakorana ngiriye ko rero mbwira n'abafana banje ko filme ngire sohore kuko bagumye bansaba filme kubera iki filme zitaza ko iki filme zitaza nukuri ni muhumure
ayo mwarize narayumvise. Filime vuba iraja kuri channel ariko ntizoja kuri Gateka Films, izoja kuri WARUBIZI. Mugabo WARUBIZI canke Gateka Films turi bamwe. Rero mutwitege vuba turayishira ahabona. Rero turacariko turitegura kandi muzoryoherwa cyane, iraryoshe gose. Ego kabisa. Ariko rero dodo tukiri ku bantu waruvuze burya iyo abafana bamaze imisi bakwishuza dohe filime waradusinzirije bikine biki nubwo baza kukubanamwe canke bumvise ngo ari igikorwa ukoze mugakikaje ahandi hantu hari ukuntu batihutira kubona ko menga n'ubundi urabishuye ku byo baramaze imisi bagusaba. Ofetse je ntaguciriyemo naho tubajije jewe ico kintu cerekeye gukora novuga ngo twebwe ubu turi muri politike yo kumenyereza ikintu abantu kandi bumve yuko ata igikorwa umwuga ari umwe. Aba engineer barafise ikintu bahurirako. Hariho ishirahamwe ry'abamotari, hariho ishirahamwe ry'abakokayi, sinzi ko bita abakokayi umenga barabihinduye. Voilà. Kumva rero Dodo afise abafana biwe, WARUBIZI kagira abafana bayo, BM kagira abafana bayo. Ayandi mashira hamwe hari akagira abafana bayo. Normalement nico kintu twe dukwiye gukuraho. Ntibagire irungo Ofetse. Nimba Dodo muri Gateka Films yasohoye filime uno munsi, hari abandi basohoye ejo, ntibakwiye kugira irungo. Bya bindi byo kuvuga ngo made in Burundi. Bumve yuko abarundi bariko barakora. Ama system yo gukorera hamwe. Ni kubera ko umwe arakora mugabo benshi barashika kure. Ni muri objectif yo kugira ngo dushobore kwiga kujana ku ma escalier dushobore gushika ku ntambwe by'ukuri twifuje. Jewe noshika aho jewe nshobora gushika, Dodo yoshika aho ashobora gushika, mugabo turi kumwe dushika aho yasi gushika tugaca duhera ngaho tugaca dushika aho tutari gushika umwe adashobora kwishika. Nico gituma turiko turagira imikoranire nk'iyo twayitanguye. Mwarabonye ko twakoranye na BMT, igikorwa carabaye iciteka cyane nukuri. Jewe ndakengurukiye cyane abafana ba filime y'u Burundi, apana ba WARUBIZI turabasangiye ku ntambwe bariko baratugezako. Twongera tubatumira ndabivuge, twongera tubatumire yuko vuba cyane turamenyereye turiko turimenyereza kugomba gukora igikorwa tukagiha agaciro kagikwiye. Turiko turagomba guha agaciro ibikorwa byacu dukora. Vuba cyane turabatumira muri conference de presse kugira ngo tubitangaze ku mugaragaro yuko ico gikorwa kihari kandi bacitabire bagikore bagikurikirane. Muri za commentaire baza baratubwira ati hindura iki niki niki, burya biradufasha turabikorerako. Naho nyine basubire batubwira ati hindura iki niki niki, gushika umunsi tuzotanga igikorwa bakavuga ati Saluti soja. Ni filme ihera canke zisohoka mu buryo bw'amaseri? Ni seri. Ni seri. Ego, ni seri. Igikorwa ni ca Dodo. Ni ca Dodo. Ca Gateka. Igikorwa ni guyoka canke yarakoze igikorwa arakiba hamwe. Ariko ubundi kugisigura ni wategeze kugisigura umu engineer ni wazi ahantu yasize amakorone. Niwo bazana yasize amakorone. Umu engineer burya ni wenye n'igikorwa. Igikorwa ni ca Gateka Films. Kabisa. Wofite ni wategeze kivuga kugipanze. Nta nibyo nzaho. Okay. So ni akarorero nko mu muziki. Mu muziki hari ukuntu umuntu ashobora gukora indirimbo ikaziga kubita kabisa kamenyekana hose. Agaca urazi ikintu gikurikira usanga yicaye avuga ati ese indirimbo igiye gukurikira bizogenda gute? Nukuvuga ubuyica uvuga ati bana nkubita swata nkazana ikintu gitameze neza izoba ari shame mu bantu banje mu bafana. Novuga ngo no musi WARUBIZI bafise filime nk'uko karabivuga yagize umugisha irikirarapa cyane ntawe yagiye bose barayizi. Muba mubibona gute mu gihe uno musi yo mwiteze yinde kuzana itoze ifise inguvu nk'iya yayindi ubwo abafana ntimwoba mu badeseve nko bifata nkuko menga murabahemukiye? Abafana ntituzoba deseve. Oya ntidushobora kuba deseve, ahubwo dutinya ko ari bo tudeseve. Urazi impamvu twebwe ntituri abantu biyita abibitangaza gose, ahubwo turiko turipima. Ntitwobemeza 100% ko tuzoba igikorwa kibashimisha, ahubwo muga twifuza kubashimisha. Tubaha ikintu kujya twakoze imbura bugirire bakatubwira ati ameliora image si nziza, tukaza tugatanga manjaje ati amajwi si meza. Sivyo? Turaduga buke buke kandi niba bakinyi nyene reka turaduga buke buke ati reka
twongeze inguvu turazongeje turatanze ntaho yagiye n'ubu si ijana ku ijana hariho udukomantere duto duto bavuga ati ameliyora kabisa kumbe murakora ku byimviro by'abafana ko cyane gose ushaka kujya mudasomye komantere hamwe yo kubwira ngo impuzu za John ntizikubereye ukazihe wiwi erega twambarira abatubona twambarira abatubona niko bimeze nico gituma umufana turubahiriza cyane ibintu atubwiye ubundi hariya Jesse ushaka kujya ntasomye komantere zose niyo wapostinze ikintu inzi ko ari ci wanje ngumanza gusubiramo kuraba ko hari ivyo bavuze n'ibintu twavuze urazi ngene biko biragenda kwa DJ Paul na Big Fizzo morabi murahumura babibonye ivyo twabivuze ntacyo twavuze frame gusa muri Dodo Fashion hari ibintu byose harimo amadeodora n'uduperfume warubuze muri Dodo Fashion hari utudeodora nari numvise utundi tuntu kwe bariho ngo n'utundi tuntu two mu ntuze hari impuzu mbe hageze yari je marketing iwawe muri Dodo Fashion nta muntu umwe atajejwe marketing frame nawe nadika arayijejwe sindayijejwe muganda ashobora kuyikora mu gihe kireka bivuge muri Dodo Fashion hari amadeodora hari impuzu nziza zigezweho hari ibirato hari isaha mugaje ntayo ndambara hari yo amahereni Jesse no na Rouge à lèvres yambaye yisize hakuye muri Dodo Fashion oya hariho Rouge à lèvres hariho amaboîte de maquillage hariho imvutano bambara ku manza hari amakanzu meza vraiment ku mataye yose abangana na je barambara n'abangana na Dodo barambara yego nta hari zo mutavuga se nabonye amasutiye n'amakareso muri Dodo Fashion nta kintu kimwe kibuzeyo murahawe ikaze uko umuntu angana kose yaba munini yaba mutoya nizo kwambarira karashobora so byari ibyo genda bashimire kuba mwaje natwe turagushimiye cyane nibaza yuko benshi babyumvise mufise filime mugiye gushira hanze title ndibaza biremeye kuyivuga ni cyahishijwe niko mwayise ko nabonye mwamaze filime ni cyahishijwe niyo igiye kuja habona mu misi mike cyane tuzobandana tubamenyesha ku ma platform dukoresha kugira tubabwire umunsi w'ukuri twifuza ko batagira irungu bivuze yuko umuntu bagiye kuzibara filime zibiri ndiko ndavuga muri WARUBIZI ko haraho muri WARUBIZI ofete muri WARUBIZI wabona dukubisemo n'iyindi muri WARUBIZI tuko dukora ibikorwa byinshi cyane byinshi en même temps abadukurikirana barabizi filime tugiye kwerekana filime nyinshi zishoboka tushaka kubigira kubera ko WARUBIZI niyo yonyene havuyemo Burundi Academy kamene abandi bose ndavuga WARUBIZI niyo yonyene ari iyoga y'abakinyi ba filime niyo ihero mukinyi hasi kamuduza gushika ku nivo nziza ndiko bimeze aratuvuze aratuwe abandi bose batora abakinyi bavuye mu yandi magroup bevori wa haba duhu burorero bwabo badugi babiri bonyene babiri umutuku ati abana oya je nasabye Kadora Vera urabizi ko ari yavuye mu yoga rya WARUBIZI ariko Kadora Vera aracari muri kategori ya young actresses aracari ni nk'umactrice akiduga turiko turaduza gushika ofete turafise maternelle turafise secondaire turafise université no muri master tubwira uwundi Roza ariko Roza twamumenye kera muri imenga ikire BMT akira muri BMT nayo ni wigiye yavuye uzosanga muri BMT na WARUBIZI hariho ikintu cahavuye hajya BMT ni kwa nitu mwarigeze kwa mufatanye ni kubera ko tudashobora gutandukana ntidushobora gutandukana na BMT ubundi dutandukanye umwe wese utwara amatunga yiwe biraboneka bimeze bien ariko ntidushobora gutandukana noneho nta nivyo dutandukana yako bihari mvuge nabandi uzobabona rero mucahishijwe doya akavangu icahishijwe abantu bitege mwiki ni titre numva itekeye amakenga menshi n'ikimenga hari ibintu byanyegejwe bigiye kuja habona ni inkuru ivuga ko icahishijwe ndiko sinshaka kuyivuga kuko noba ntanze duha inkuru utwime script ipanze nibihangane ntacyo urinze wumva icyahishijwe iryo zina ryo nyene uraryumva nibihangane bazobirabira kuri tete niho bazobonera rero impamvu twise cyahishijwe bazogenda bamenya impamvu twatoye iryo zina kandi vraiment bazoryoherwa kuko umwe wese azokuramwo message izomugirira ikimazi abakuzi abafana ba Gateka Films turababwiye bagende kuri WARUBIZI movie bagire subscribe kugira iyo film izobashikire bamaze kwitegurira noneho no muri ntaho yagiye harimo akavango
harimo coming soon yayo ushobora kubona amapwe ari fort muri iyo filme. Hanyuma igihe zosohokera turiko boshavura abafana bacu boshavura turiko tugera ku musozo wa ntaho yagiye kugira ngo ce tubandanya n'icahishijwe mugi nyuma y'icahishijwe hari ikintu cyahishuwe ego kakamo ko gutangaza ibiri mu cyumweru kabiri mu ndwi mushobora kukita turabe ko mu mwanya muto cyane twoshobora kugera ku rugero rwo gutangaza ibiri mu ndwi hanyuma tubandanije gatonya turabe ko twongera kuri zitatu gushika abarundi ntibagire irungu na gato hamwe je nibaza yuko kumbure tuzogera mu bihe usanga buri munsi haba hari igikorwa bariko bararaba turavyizeye nawe wayikinyemwe canke wari nk'umu director bisanzwe oya narayikinyemwe hagiye kubabuka kabisa ngaha mu Burundi dodo bari bamukumbuye muri filime bari bankumbuye nanje nico gituma sinemeye ko bahogora naje kandi n'ubu ndi ku kivi. Wow. So ndabashimire cyane kuba mwaje rero ariko bugiye iyo tuyaze n'abantu hari utundi tuntu baba bisigarije ntabuza kujambo kamwe canke tubiri n'ubundi twahereza ko mukabwira abafana banyu hanyuma duce tubaha kabaye. Turagushimiye cyane kuba waduhaye umwanya ukatuganiriza. Turashimiye n'abafana bacu twizeye ko mukidukunda mutarambiwe natwe turabakunda kandi nkuko yabivuze mwene wacu mugende mugire subscribe kuri WARUBIZI kugira ntimuze mucikwe nico gikorwa. Ni filme izobigisha cyane, ni filme muzokuramwe inyigisho zitandukanye rero nahanyu kugira mubandanye mukurikirana ibikorwa turiko turakora. Murakoze kabisa. The CEO of WARUBIZI jewe urumva Fresh TV sishobora kwishimira kubera noba ntejeje kandi nejo nzogaruka nzoguma ndabashimira nukuri ibikorwa byanyu bitere bije imbere. Abakunzi bavyo bayigume hafi kuko niyo yonyene yerekana impano ntuvuga impano zikiri zito niziko zirakura justement. Hama nkaca nkengurukira cyane gose abantu bakunda ibikorwa byacu bakadukurikirana n'abapromota bo mu Burundi bariko bararengera ikintu mu minsi yaje ariko tuzingamitse cyo kutamenyesha ibikorwa byacu. Uno musi yawe n'umupromota utaza akakwandikira ati hari igikorwa nabonye none tubigenze gute hanyuma akagufasha ukabona karinki kawe kari kuri page y'umuntu utazi ukuri Imana ibahezagire kandi bizotuma dushobora abaririmbyi basigaye bavuga ngo atamunyamahanga birashobora atamunyamahanga tuzogera kuri ya ntambwe bavuga ati mu Burundi hariho filme badufashe kugira ngo dushobore gushika ku gikorwa twerekana mu makungu. Murakoze cyane kabisa. Make your comment guys, ibyumviro banyu tuba tubikeneye ariko kandi munasharing ibikorwa nk'ibi bigere kure mugani wabo twariko turayaga turabe yuko ibikorwa byacu bishobora kugera kure cyane n'abanyamahanga babimenye. Love you guys, hasta la vista. This is Flash TV. We shine to progress.